Pa drafodaethau mae'r gweinidog wedi cael gyda'r gweinidog tai a Llywodraeth leol ynglyn â materion Ynni sydd wedi cynnwys yn y fframwaith datblygu cenedlaethol drafft 2020 a 2040? Diolch. The Minister for Housing and Local Government and I have taken a fully collaborative approach on energy matters in the National Development Framework. I have engaged with her throughout its development and continue to engage as we consider the responses to the current consultation. Yn wyneb yr argyfwng hinsawdd mae rhaid i ni gynyddu faint o drydan da ni'n ei gynhyrchu o ffynonellau adnewyddol. Mae hefyd angen i ni gael cefnogaeth y cyhoedd i hynny. Mae'r fframwaith drafft yn adnabod ardal sylweddol o Ynys Môn y dylid i hystyried yn ardaloedd blaenoriaeth ar gyfer cynhyrchu ynni solar a gwynt. Mae'r ymchwil yn seiliedig ar godi terbinau o hyd at 250 metr o daldra. Os feddyliwn ni am y pethau tala yn Ynys Môn, di tŵr marcwys ond yn 106 metr, simder hen aluminium Môn ddim ond yn 122 metr, di'r tir uchaf yn Môn, mynydd Twr ar Ynys Cybi ddim ond yn 220 metr. Ar dirwedd isel Môn, mae'n berffaith amlwg bod awgrymu terbina o'r maint yma nag unrhyw beth yn agos at y maint yna yn gwbl amrhiodol. Oes mae yna le i ystyried gwynt a raddfa fach sy'n gweddu i'r tirwedd, ond ydy'r gweinidog yn sylweddoli. Mae'r oll sydd wedi digwydd yn fan hyn mewn difri ydi godi ofn a chodi gwrychyn. Ac a wneith hi roi sicrwydd y bydd Llywodraeth Cymru'n tynnu'r bygythiad yna yn ôl. Ond hefyd, efo gymaint o sgôp i Ynys Môn gynhyrchu trydan adnewyddol yn y môr, yn ynni gwynt ac yn ei llanw, sydd ddim hyd yn oed yn cael ei grybwyll yn y fframwaith, a di'r gweinidog yn gweld mai dyna'r ffordd ora i allu cynhyrchu mwy o ynni adnewyddol a chael cefnogaeth y cyhoedd i hynny. I think you raise a couple of important points, which I will come to in a moment. But I think to start with, I should reiterate, we're currently out to consultation. So I think, if people do have those fears, put in their responses, and obviously they will be looked at by the Minister for Housing and Local Government as part of the consultation responses. Last week I was in Dublin at the Marine Ocean Energy Conference, and clearly there is huge scope for innovation and I saw some presentations of energy production that you could only, you could only dream about. You would not think it's possible. So I think, the opportunities around tidal and marine energy are huge, and clearly Ynys Môn is absolutely at the fore in relation to that. So taking the public with you, keeping the public confidence is very important, but everybody has to accept that, if you want electricity, we have to look at new ways of delivering it.